Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, aku Raudah, mahasiswi S1 Farmasi dari Universitas Muhammadiyah Banjarmasin, kelompok 11 KKN. Di sini aku mau memberikan sedikit informasi mengenai batuk. Nah, batuk merupakan pengusiran udara untuk membersihkan paru-paru di saat pernapasan mulai terganggu akibat masuknya benda asing seperti bakteri, kuman, serta kotoran lainnya yang ada di dalam paru-paru. Guys, berikut penyebab batuk yang pertama yaitu biasanya batuk disebabkan oleh makanan ataupun minuman, misalnya es batu yang kotor yang mengandung virus dan bakteri. Selanjutnya, penyebab batuk yang kedua. Batuk bisa juga disebabkan oleh makanan manis yang berlebihan, seperti penggunaan gula pada permen dan makanan manis lainnya. Penyebab batuk yang ketiga, masuknya udara kotor seperti debu dan juga asap rokok ke dalam paru-paru. Selanjutnya, penyebab yang keempat, adanya virus yang menyerang tenggorokan sehingga menyebabkan tenggorokan iritasi. Penyebab batuk yang kelima, adanya alergi dan amandel juga bisa menjadi penyebab batuk. Nah guys, ada dua jenis batuk nih. Yang pertama, ada batuk akut, merupakan batuk yang terjadi kurang dari 14 hari. Yang kedua, ada batuk kronis, yaitu batuk yang terjadi lebih dari 14 hari. Sekian info dari aku, semoga bermanfaat.